Hello guys, tunin thusim thah khat na sei kit u hitin. Tunia thusim in sei diu chu ahile, Sia Chengten ana bolnu ahin, hiche thusim hi ka kho uva chapang numei khat in, thilha ten ana bol, Sia Chengten ana bol ahin. Hiche hi amin jong kisei da tan tin, hijeh chun thusim chu ana pan tau hite. Phat masang jom a chun ka kho sung uva hin ucha mi ni hi, hiche aneo jonu hi kum 9 vel ahitan, aditpa hi 15 vel ahitan. Genthei hahsa te kihi jeh chun, niseh a lou kon jing te kihi jeh chun, hiche chapang teni chu amani hi school kai phat ahung hi phat chun, school kai a ache ji lhonin, anu le apa hi natong ahi lhonin, hichun nikhat hi anu le apa hin jingkah khat a hin achate ni koma chun, Boi, tuni school kikhen teng le kei le napa jong ka natoh lhonna ahin, tuni hi kahin jo lal thim un ding ahi jeh chun, kahung vaigei lhon ding ahi jeh in, nanao tui nakhaisah in lang, nangin insung ana he in lang, bu ana hon in, atin. Hichun hiche chapangpa le chapangnu, anu le apa jong chu lou ache lhon tan. Hichun anu le apa lou kondoh nunga chun amani jong school a dinga kigong lhonin school chu ache lhon tan. School kikhen khen a chun amani jong hiche alenjopa chun anaonu koma, Nao, nangin hinun jingkah a sei bangin, nangin tui kakhai in lang, ken insunga hethei thei ana heng kating. Nilhah bu hon phat hung hi phat le kei bu nahon inge, atin. Hichun anaonu jong chun, He o, pipi le cha kiom tin, chai don chai phat le itoh ding chu tong nahite, atin. Hichun aupan jong, Hinge, gilkel jong aumin, cha chu kiom hite, atin. Hichun cha chu ana kiom lhonin, cha ahin don chai chai lhon chun, anaonu in jong bel chu akichoi in, aupan, Tuikhai ana che le hung kichen pa hih in lang, jang ken che in lang, tui in kithal dim in lang, hung kinungle pai pai in, um jong um sot hih in, atin. Hichun anaonu jong chu tuikhai a chun achen. Hiche khosunga hi ka tuikhai nau ahin, ahilouleh, von sopna, nehna ding toh kigom ahi jeh chun, khosunga tanki um chu tui akang tan, hijeh chun khosunga haosa hon tui akang phat chun tha agui uvin, varung langa von sopna ding ahin, don ding, neh ding ahin, agoma varung langa tha le ti jeh chun, ka khosung uva chun varung lang a chun tui kahin ne pan tauvin, hijeh chun chapangnu jong chu chapang cha ahi jeh in ama jong chu khu le khang ahet vanga, ama jong hi chapang ahi jeh chun, hiche hi ase hin, hiche apha hin ti chu ahet vanga, atamjo ahet lou lai ahi jeh chun, ama jong tuikhai a achen ahile, alhun a chun aman jong tui ahin khai in, vel ni vel thum ho alhun jou langa chun, ama jong hi, ajun ahung suh in, hiche tui nehna panga chun si aumin, hiche si a chun aman jong apukom a chun jun ahin than ahile, ajun tha chu apanga athah vang chun ajun tha chu si lah chun alunglut kha tan. Hichun aman jong si ahi, aphalou ahi, apha ahi ti jong ahet lou jeh chun, ama jong tui chu ahin kiput in ahung tan ahile, in alhun a chun khatvei lhung le dim kit ding ahi phat chun aman jong anung che kit in, tui chu ahin khai dim tan. Hichun aman jong alu chu ahin natsah in, a upa koma chun, He o, kalu ana e, nangin bu neihon o, bu nahon min teng neihin thoudoh o, atin. Hichun a upan jong, Nge nge, kichol inlang, bu min teng le neihin thoudoh tange, atin. Hichun anaonu jong chu akijomin, a upa chun bu ahin hon tan ahile, anaonu hi amanga, mang ahin neiin, amanga chun hiche atwikhaina vadunga chun twikhai a ana chen, atwikhaina muna chun sepai form a kivon sepai mi li ahung uvin. Hichun numeinun jong gal a kona avet le sepai form a kivon ho chu amun, aman jong alim u chu avet le alen uvin, atahsa u jong alen in, asam u jong asauvin, alim chu avet le hiche hi, hiche hi ti chu ahethei pon. Amit, sepai ho chu avet le hiche chapangnu mit a chun amit chu amar jenjen in. Hichun sepai hon jong chapangnu jah a chun, Ipi dinga nangin kachennau khosunga hi nangin hiche katwi nehnau mun chatna hin nangin najun e, natha e, atin. Chapangnu jong chun imacha kho le khang hephalou ahijeh chun, chapangnu jong chun hiche sepai ho koma chun, Ken twikhai a kahungin, jun jong kathapon, eh jong kathapoi. Jun katha in ahivangin, ken kiche katwi thana panga hi katha e bou e, atin. Hichun sepai ho jong chun chapangnu koma chun, Jing nilhah tengle kahung kipui diu nahitai, atin. Hichun numeinu jong chu, chapangnu jong chu ahung kingkhan in, aluchang chu ana damdom tan. Hichun a upa jong chu bu ana hon min tan. Chapang ahijeh chun hiche mang meimei ho chu a upa koma, anu le apa koma sei ding chu alunga jong ana um phapon. Hichun a upa jong chun bu ahin thuh in, anaonu toh chun ahin nehon tan ahile, anaonu chun, He o, tuni chu ipi ti ham, henu le hepa chu ahung geina lomlom e, atin. Hichun a upa jong chun anaonu koma chun, Henu le hepan jingkah a tuni kanatoh hon hi kahin lalthim un ding ahin, kahung vaigei hon ding ahi, ati e. Jingkah a chu asei ta chu la, atin. Hichun amanin jong bu ahin kineh hon in ahile, bu ahin nechai hon tan. Hichun bu ahin nechai hon a chun anaonu chu alu ahung soh in, palanga alhaidoh in, agalu lhan ahile, amasa chun bu ho aneh ho chu ahin lulha in. Hichun a upa jong chun vava vala alu soh hiding chun akoi jeh chun, ama jong chun thipbeh in kong akihe in. Hichun anaonu jong chu alu aphatai tin inlanga, insunga ahung lut got le, ama tale tatlou in ahung lut kit tan. Hichun thisan ho ahin lulha in, a upa jong alungdon phat chun agache in atuntun chu ajotpeh in ahile ahung tang in. Hichun anaonu jong hiche nia pat a chun alu alu jing tan ahile, atahsa jong vet thei ahitapon. Anu le apa jong in ahung lhung hon tan, jan khang langa pung 10 ti vel a in ahung lhung hon in, insunga achanu avet le nikho khat kikah a achanu hichan geiya ana gong chu atahsa ana kikhel chu amu hon phat chun amani jong alung adong hon in, atija hon in, a upa koma chun, Ipi ti ham nanaonu, atin ahile, Kahepoi, eno, twikhai a achen ahung lhun a pat a chun kalu anai, atin. Chuman akijom in, phalou helou in ahung kingkhan in, ken jong bu kahom in phat chun bu kahin neh hon in ahile, bu nechai toh kitoh in kanaonu chu ahung lu in, amasa a chun bu ahin lulhan, aban in athisan ahin lulha in, tuhin atang thei tapoi, atin. Hichun amani jong alung ana kham in, kichutheng lou chun amani jong akihon in, asum chu ijat anei hon nam ti chu ave hon in ahile, 1000 ham khat anei hon in. Hichun jinga chanu hospital a pui ding chu ahin gel hon tan. Hichun Chapangnu, anu jong chun, ajipa jah chun, He o, iti dan a, ichanu hon hi, nikho khat kikah a, hitia atahsa alim le mel hitia kikhel thei ham, atin. Ahilouleh asung hat lou ahi dem, atin. Jing le hospital a pui hite, atin. Amani jong hiti chun achanu chu ahin ha khovah peh lhon tan, khovah kei in alut tan. Jingkho hung vah chun amanin jong achanu chu agavetsah lhon tan ahile. Hichun agavetsah nau doctor pa chun hitin ahin seiyin. Nachanu hi iti jana kajana, iti check up kabol vangin, anatna mong mong kamandoh thei poi. Hoilai hi adou lah ham ti vang keima kamandoh thei mong mong poi, atin. Hichun aman jong lukhamna lou ahin pen, hiche nehsah inlang, aneh chai chai tengle lou hi, bu nehsah inlang neh chai chai tengle lou hi nehsah in atin. Chutah le aneh thei lou ding ahin seiyin, thao kiti ho, a-ui kiti ho nehsah lou ding ahi atin. Hichun ahin nung, in ahin nung jot lhon tan. In lhun lhon a chun doctor pa sei bang chun, chuni a pat a chun achanu chun thao me kiti ho ahilouleh a-ui kiti ho ahin nehsah tapon. Lou chu iti ni a nehsah vangin, lou jouse nechai le nechai ta. Alu chu la phachom talou. Anu jong chu alungkham in. Hichun amaho jong hi jan ahung hi kit tan. Jan pung 2 pung 3 vel ahin. Hichun chapangnu jong chu ana mulha tan. Anu jong chu alalvah jeh chun ana kilhim in ahile ana mulha tan. Ajipa hi mut ding atin ahile, palanga chun mi husa gin ajan kot ahung kikiu in. Hichun kot agahon in ahile, sepai form a kivon mama, pasal mi thum mama chu ahung kit in, mi khat chu insunga jong ahung lut pon. Hiche chun palanga chun ding don uvin, khothim noiya chun pasal pa chun, hung lut tang vo sopite ho, ipi thu ipi la hitam atin ahile. Hichun sepai ho lah pasal khat pa chun, nachanu jani a chun kakhosung u katui nehna uva jun lei athan. Hijeh chun keihon ama hi ahinkho alhagao, atahsa le alhagao kakhen diu, alhagao keihon kakihen den diu ahi. Tunia hi kahung hesah u ahin, jing hat tengle kahung kipui tahtah diu ahitai atin. Hichun akinungle peipei uvin, apa jong chun, kalunggel hei ahilouleh atahtah ham atin, ama jong toh atijan, lungkham toh tijat toh kichat athoh in, hichun ajinu chu athoudoh in, Boinu nu, tuchun gollhang mi phabep khat ahungin, ichanu in jani atui khai a chia chu, sia chu jun le eh athah khah dan ahitai. Hiche jeh a hi ama hi adammo hitalouvin, hiche sia chengte chun abol ahitai atin. Hichun amani jong chun kinthei lam penin, jing nikho hung vah a chun thempupa koma apui lhonin, thempupa koma chun, He pu, kachanu hi sia chengte in hiti tin thu asei uvin, jing nilhah teng, tu nilhah teng le ahung kipui diu ahitai. Hijeh chun lungset tah in, khothim kah in kachanu hi nangin ahinkho nahiudoh peh in atin. Hichun thempupa jong chun, hinge, kajo thei chan in hin bol nange atin. Hichun thempupa jong chun chapangnu chu akoma chun pon kang khat aphah in amutsah in, phoi ahin sam tan ahile, aphoi samna a chun thilha te in jong thempupa chun akimu pin, nangin ipi nabol thei ding hia, keiho natohna nahung kikum nam, nahinkho nachan nom lou le kinthei lam penin nathilbolna natoh ahi ngai in atin. Hichun thempupa jong chu alunghangin, ama jong chu thempu ahi vang chun thanei tah le doi hetah, thu hetah ahi jeh chun, thilhaten jong amo tham thei pouvin. Hichun ama jong chun athanei sunsun in, hiche chapangnu chu ahin jan tan ahile, hiche Sia Chengte alengnu chun thisan ama neipi lou diu le thisan mama neipi diu ahi e, atin. Hichun neipi lou le hiche chapangnu hi kon ijatpi in jan jong leu chun najan tam jou lou diu, ahinkho kalah thotho diu ahi, atin. Hichun thempupa jong chun anu le apa koma chun, tujan 12 teng le akang ahin, kelcha akang ahin, hiche Siphunga khu nagahen diu, acha chu nalha hon ding, acha nalha masang hon a chu kelcha chu alol natan hon ding, hiche si lah chu athi navat lutsah hon ding, abale hiche si panga chu akang teni chu nalha hon ding, abale nahung kile hon ding, jan pung 2 chan navat hon ding, pung 2 kah chu nachanu hi eimu ding ahin, nachanu pung 2 ahung lhin le ahung kitho a le nachanu hi adamdoh ding, thilhaten jong nathilbol natoh hon asan ding ahi e, atin. Hichun amanin jong thempupa sei bang chun ahin bol hon tan, kelcha chu alol tan hon in, akang chu ahin lha hon in, amani jong in ahung lhung hon in, pung avet hon le pung 1 ahitan, achanu chu avet hon le achanu chu eimu nop sel in, hichun pung aveve hon in ahile, amani jong pung 2 lhin masang chun hui le go ahung kithoh in, hitichun hui le go hattah in ahung lang in, hichun hui le go ahung thip thip chun achanu jong chu ahung kithoudoh in, anu le apa chu ave in, hichun amani jong isanpeh u ahitai tin kipah tah in aum hon in. Tunia thusim isei u hi kei jong natoh lai ahi jeh chun thusim jong deibang kahin sei thei pon, thusim ahung lhung kit kahsen ana kimuto kit taute.